Halleluiah! I pahtawi Jesu minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Halleluiah! Amah a pahtawitawite amah in pahtawi kik ta hen. Halleluiah! Na kam pana na pahtawina in nang hong sulzui kik ta hen. Halleluiah! Lungdam mahmah, tu kik ni le. A masa in Topa tung lungdam ko masa ing. Cidamna hong pia in, husanna hong pia in a, hun hoih hun nuam hong ngahsak Topa tung lungdam ko masa ing. Tua le siate zong in a makaite tungah nakpi takin ka lungdam hi. Bek tham lo in tuni in a kikhawm mimal kim le online pan a kikhawmte zong in a na vekpi tungah Topa in tuni in a maipha hong tan ngiat ta hen. Tukum maipha ngah kum hi ngiat hi. Halleluiah. Maipha ngah ngiat ding kiging ngiat ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Maipha ngah ding kiging na hia guai? Ya, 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 kiging ziahziah ding hi hang. Hun ap thungetna ci ding hiam, ki-apna hong nei pak ning. Lungdam ing Topa, tuni na kammalte genkhia dingin ah Topa hih munah ka ding hi. Hih mulkam hu le awte sung panin Kha Siangtho in na gen nop bangbang hong genkhia ngiat ta in. Hun le vai nuntaknate khempeuh na khut sungah apin Jesu min tawh hong ki-ap ing Topa Pasian aw. Amen. Tuni ka gen nop pen a vanglian Pasian maipha hi. Halleluiah. Khutbetna tawh tua gawngsin mahmah muak dih ni. Halleluiah. Topa'n pawlpi thupha hong pia in hong angvan in, music tum siam hi taka sanggamnu Deih No hong puak kheukheu ahih manin ah tuni nakpi takin lungdam hang. Halleluiah. Topa'n a maipha hong tan hen la, a masuan ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. A vanglian Pasian maipha. Khatvei tu tunga tu kuma i thubulphuh i simkhawm ngeingai deh. Khat, nih, thum, bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Topa Pasian pen eite a hong huhpa, a minthang i kumpi hi a, maipha le pahtawina a hong piapa ahi hi. Khut bengin Pasian kammal la ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Maipha cih kammal i zak tak ciangin ah, a maipha kia zong hong pai thei, hong pai lo thei. Ahi zongin ah hih nuai-ah en leng, itna, hehpihna, limbawlna, deihsakna, lungkimsak a kei, ai kei zong thukimpih, ai kei zong thusimna cihte pawl i zak ciangin ah tuate zong maipha mah na hi veve hi cih, a dangte i pai ma-in ah, gen nuam masa ing. A vanglian Pasian maipha tawh kisai-in ah tuni-in ah nam li tawh ka gen nuam a. A khatna ah, Pasian maipha a khauhpai zia le a deihhuai zia. Pasian maipha a khauhpai zia le a deihhuai zia gen dih ni. Leitung i hahkatna ai kei leh, leitungah i pilna, leitungah i cimna, leitung i siamna ai kei leh, leitungah i sepzawhna ten pen sepzawhna ciang khat ni. Hihzawhna ciang khat ni hi. Sum le pai in leizawh ciang na hi. Pilna in zong sepzawh ciang na hi. I hatna in zong hihzawh ciang na hi. Ahi zongin ah tua pen limit om hi. Ei pilna in a sepzawhna limit om hi. Bang hiam cih leh, Paunak sungah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in na ci hi. A cihnopna bang hiam cih leh, lungsim khempeuh tawh Topa muang, nang theihna suang kei in. Ei theihna i suan leh limit om a, ahi zong Topa i maipha ahih leh limit om lo hi. Halleluiah. Limitless. Na khempeuh, na khempeuh a piang thei lo om lo Topa maipha sungah. Tua a vanglian Pasian maipha ahih leh ei pilna siamnate tawh kisai lo. Tuate tungah limitless. Tabawa luna na a sem thei Pasian maipha hi, a vangliat zia na hi mawk hi. En pak ni ci leng, i zu en vai, i pilna tawh hih tengah tung dih leng ei kekkek tung masa kha lo pai thei ding hi hang. Sum le pai neihna tawh ci leh ei sang sum le pai nei zo tampi tak om, tung lo ding. Ahi na guai. Ahi zong sum le pai nei lo khempeuh lah na tung tuan lo leuleu. Aw, kik leuleu. A pil lo khempeuh lah na tung tuan lo leuleu. Tua leh kuate tung? Hihte pilna siamna i zawh maw, sum le pai i zawh maw, a pil lo khempeuh, a hehpihhuai khempeuh lah na tung tuan lo veve. Tua leh kuate tung hi ding? Topa maipha in hong tunpih hi. Halleluiah. Khut beng in tua Topa maipha hong tunpih. Khut beng pahtawi ziahziah ni. Mihingte sep zawh loh, kanval ah a sem zo, pilna siamna cimnate sep zawh loh, kanval ah a sem zo, Pasian maipha bekin ah hih mun hong tun mawk ahi ve. Tua Pasian maipha vanglian sa lo maw, no khauh pai sa lo maw? Halleluiah. Tua ahih manin ah Paunak sungah bang na ci hiam cih leh, Paunak a lian 22, a neu 1-na, hauhna sangin minhoihna deihhuai zaw a, kham le ngun sangin mi hong thusimna, hih a thusimna kha si ciangin ah favor, maipha mah hi. Mi hong thusimna deihhuai zaw hi na ci hi. Amen. Kham le ngun sangin maipha deihhuai zaw hi. Pilna siamna sangin maipha deihhuai zaw hi. Hauhna sangin maipha deihhuai zaw hi. A deihhuai maipha tuni-in ah deih ngiat ding hi hang, lamen ngiat ding hi hang, en ngiat ding hi hang, zong ngiat ding hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh tua maipha in sep zawh loh nei lo hi. Amen. Friday ni kikum in ah, Pa Khaipi in ah ka um zel uh ah, maipha a cih pen bawlung suihna tawh mang ciam hong genteh in ah, bawlung suihna khawng ah zong a siamna kikim veve. Ahi zong a coach te, a dailut te, ahih kei leh amau manager te i maipha mute pen lai-am ngah deuh se hi ci ahi ve. Maipha cih pen tua hi mawk ahi ve. I pilna kikim veve ahi hang, maipha awngmin deuh, daupai deuh kei. Tua pen Pasian maipha hi mawk ahi ve. Halleluiah. A khauhpai zia thei hia guai? A deihhuai zia zong thei hia? Halleluiah. Tua ahih man tua ni-in ah sum le pai, hauhna le kham le ngunte sangin ah tua Topa maipha a deih zaw pawlpi mimal kim i suah theih Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Khut bengna tawh tua thupha la ziahziah ni. Nambat nihna, pulak khia in. Pulakna thupi mahmah hi. David in bang ci? Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui taktak ding a. Ding a cih teh zui nai maw? Zui nai lo. Ahi hang bang ci? A zuih lam ding a pulak khol na hi mawk ahi ve. Amen. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi cih tua Pasian maipha pen a nuntak na pulak, na pulak, zing tawh nitak tawh na pulak, na pulak ahih manin ama maipha in zui in, Samuel va pai in sathau va nilh giap hi. Halleluiah. Goliath tawh kipai a kizai ciang tua Pasian maipha a pulak lakin na sulzui ahih manin tua Goliath zawh nang aman maipha Goliath mai na ngah hi. Amen. Saul kumpipa in ah delh thah dingin ah tam veipi tak a sawm a, a delhdelh hangin ah Topa in a pulaklak, hoihna le hehpihna ka khan tawntung hong zui taktak ding hi cih a pulaklak pen zui takpi a, siatna in amah bangmah cih thei lo hi. Pulakna thupi mahmah hi guai. Zingsang simin Pasian tanu ka hi hi, Pasian tapa ka hi hi. Pulak ngiat in. Halleluiah. Na thawh ciangin tuni Pasian maipha ngah nu ka hi hi ci ngiat in. Pasian maipha ngah pa ka hi ci ngiat in. Amen. Na thawh ciangin ka innkuan ah Topa in ka innkuan sungah a maipha hong tan ngiat hi ci-in pulak ziahziah in, hangsan takin. Ka tate a sangkahna Pasian a maipha tan ngiat hi ci-in pulak in. Ka sangkahna tuni Pasian a maipha hong tan ding hi ci-in pulak in. Amen. Ka nasepna Pasian a maipha hong tan ding ci pulak in. Halleluiah. Ka business sepna tuni ka saikakna a maipha Pasian hong tan ding hi ci-in pulak in. Halleluiah. Na financial ah, na bank account ah, tukum a tawn, tukum a kim a tawntung tuni a maipha hong pia ding hi ci-in pulak lak peuh lecin, tua maipha na pulak kammal tungtawnin vantung mite na sem ding a, tua maipha in nang hong sulzuih kik ding hi mawk hi. Halleluiah. Haksatna khatpeuh i tuah ciangin, thu haksa khatpeuh i tuah ciangin, natna satna khatpeuh i tuah ciangin, tua na natna, na satna, na haksatnate ngaihsunsunin, lungkia-in tuate ngaihsunsunin na om sangin ah, tua hun laitak mahin, hei, Topa maipha ngahpa hi ngei, ci-in a pulak giapin. Halleluiah. Hei, na haksat mahmah laitak nangawn in zong Topa maipha ngahpa hing, Pasian tanu hing, Pasian tapa hing ci-a na pulak giap leh, tua na pulakna tungtawnin dawimangpa'n bangmah hong sem thei nawn lo ding hi. Tua pulakna in bangci, nang le nang Pasian sungah na hihna a kipuaklak na hi hi. Late nambat 5, tang 12na, Topa aw, thuman mi thupha na pia a, lum tawh dal bangin, halleluiah, lum tawh dal bangin deihsakna tawh na dal hi. Halleluiah. Lum tawh dal bangin Topa maipha in hong dal hi. Ka nung ka ma, ka ziat ka vei, ka tung ka nuai-ah hong dal hi. Halleluiah. Tuate kuate? Thuman mi. Pasian muhna ah ei hoihna, ei hanciamna tawh a thuman mi kuamah om lo hi. Ahi zong eite thumanna kua? Jesu in singlamteh tungah hong sepsakna tawh eite pen Topa muhna, Pasian muhna a thumante hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah ka pulak, na cihmawh mahmah laitakin, Pasian maipha ngahnu hing ci-a na pulak pen, Pasian tanu, Pasian tapa hing ci-a na pulak pen, dena ka gen, Pasian tanu, Pasian tapa ci-a na pulak pen, kei hoihna tawh a thuman ka hi kei a, Jesu dikna tawh a thuman hi ci-a a pulak na hi zenzen ve. Halleluiah. Tua na pulak tak ciangin nang Topa muhna a thuman na hi ta ve. Halleluiah. Tuni in ah thuman mi kua hiam? Na thumanna koi-ah om hiam? Bang hun teng a thuman ding na hiam? Na thuman na hihna bang hun teng pulak ding na hiam? Nisimin ah thuman, Pasian muhna thuman na hihna pulak in. Tua pen bang? Sepna hi lo, pulakna. Pulakna bang? Pasian hang, Jesu Khrist hangin kei pen, hei, midik ka hi hi, mi citak ka hi hi, a thuman ka hi hi, na cihna leh tuni Topa in ah ama muhna nang pen a thuman in hong tuat a, na thuman mite i kim le pam ah ama vangliatna, ama maipha in tua ama dalcip hi. Halleluiah. Tua ahih manin zingsang nitakin na thumanna, Pasian tanu, Pasian tapa na hihna pulak ding mangngilh kei la, pulak ciatciat in. Na mangngilh khak leh, na identity na mangngilh leh buaina om hi. Dawimangpa'n hong nomneh hi. Ahi zong na identity na mangngilh kei a, na kipulak den leh dawimangpa'n, aw, hih pa mangngilh nai kei ei, ci-in su thei lo hi mawk. Na khatpeuh sep ding i mangngilh tak ciangin buaina om thei hi. Tukal Monday ni, Monday thungen pai ding in ah, tua ma a ka sep nop pawlkhat om ahih ciangin pai baih zazen nuam in ah, ka tapa Muangpi pen amau nai 8 le a lang pawl ah a pai hi in ah, pai baih nuam, kei nai 8 pawl ah a pai. Muangpi, den ciang na bus mangngilh kha ding na hih manin ah alarm koih inla, na mangngilh loh nang limtakin ah na om in aw, ci-in. Aw le, ci. Tua tawh kei paisan. Paisan in ah, hih takah nai 8 le lang hih tang ka tun lian leh, ka pa, Muangpi in hong call lian, "Papa, hoi, kei ka bus miss kha," ci. Ka tun lian leh ciah kik kha. A sang a va kha. Hong buaisak mahmah mawk hi. Tua pen bang? Mangngilh. Mangngilhna in buaina hong piangsak. Na sep ding khat na mangngilh teh buaina hong tung. Pasian tapa, Pasian tanu na hih lam na kimangngilh tak ciangin buaina hong tung ding. Tua ahih manin na mangngilh loh nangin nisimin ah Pasian maipha ngah nu hing, Pasian maipha ngah pa hing, Pasian tanu hi, Pasian tapa hi na kici nak leh nang kim na pa mah tua deihsakna Pasian i maipha in nang hong tuam ding a, na zian na vei na nung mahmah hong tuam ding a, bangmah in hong cih thei lo ding hi. Na lang a pang galiamte kip lo ding hi. I lang a pang kumpi gam kip lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa maipha in ka nung ka ma a kei hong dal hi. Bang hun ciangin Topa tanu tapa ka hih lam nisimin ka kiphawk ciangin, ka mangngilh loh ciangin. Halleluiah. Mangngilh tawh kisai in ah, thu pawlkhat i mangngilh tak ciangin ah cidamna le thupha a kai pawlkhat om a, thu pawlkhat i mangngilh tak ciangin ah haksatna hong tung pawlkhat om hi. Lai Siangtho sungah Pasian in bang ci? Amaute mawhna khelhna khempeuh ciamteh nawn loin ka mangngilh ta hi na ci ve. Tua leh i mangngilh ding bang? Mite mawhna a beisa thu siasiate khempeuh na mangngilhna in nang ading na damna hi a, na thupha ngahna hi. Ahi zongin Pasian tanu tapa na hihna le na mailam nuntakna dingin khempeuh na mangngilhna in nang adingin buaina hong tung hi. Mangngilh ding nam nih om a, koi zaw teel ding? Tuni-in na mangngilh tawntung ding in ah, a beisa thu siasiate khempeuh mangngilh tawntung ding ci-in ah, i mangngilh loh dingin Pasian tanu, Pasian tapa i hih lam nisim a phawk den a, nisim a pulak den a, i tangko den nak leh tua in eite pen hong khaval zo mahmah ding hi cih a thakin pulak hi hang. Topa in mimal kim thupha pia ta hen. Thumna, pahtawina. I thubulphuhna sungah bang kici hiam cih leh, Topa Pasian pen eite a hong hupa, a minthang i kumpi hi a, maipha le pahtawina. Amen. Maipha le bang? Pahtawina a hong piapa ahi hi. Halleluiah. Tuni-in pahtawina ahi zongin laptohna a hong piapa pen i Pasian hi. Halleluiah. Maipha le pahtawina khempeuh hong piapa pen i Pasian hi. Halleluiah. Hei, eite hong lamto, hih ciang hong tonpih, hih ciang hong lamsang Topa hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi awng ziahziah ni. Halleluiah. Pasian in Joseph a laptohna en pak ni. Maipha ngah cih tak ciangin ah haksatna om lo ding hi lo hi. Buaina om lo ding hi lo hi. Piancil a lian 37, 12 pan, a neu 12 pan 36 ahi zongin ah, Piancil a lian 39, 40, 41 sungah kimu thei in cin. Joseph a lamto Pasian in a lampi, a laptohna lampi en pak ni. Pharaoh pen tua gam sungah nambat 1 hi a, a sang pen hi a, tua nuai-ah Potiphar hi a. Joseph pen Pasian a laptoh tak ciangin ah Pharaoh khut nuai Potiphar khut sungah, inn sungah a tun theih nadingin ah dom sung na zang hi. Step khatna hi tua pen. Aw. Tua leh tua sung Pasian maipha Joseph in mu lo maw? Nak mu lua. Pasian maipha ompih den hi. Pasian maipha cih pen haksatna tuak lo ding hi lo hi. Sihna limguam thuk sung ka nawk hangin bangci, siatna ka khit tak kei hi, bang hiam cih leh na mawltum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Halleluiah. Potiphar inn sung a tun theih nadingin Pasian i laptohna a step khat pen dum sung na hi hi. Tua ciang bek tawh Topa Pasian lungkim lo hi. A sangzaw lamto nuam lai hi. Oh, a sangzaw Pharaoh kiangah tunpih to nuam lai a, tua takah tunpih nadingin Topan bang na zang, Pasian bang na zang, thong sung na zang leuleu hi. Khat veivei ciang ei haksatna thong sung khong, hih ciang khong kei bang ci ka le ci, tua khong a pai nuam lo thei hi hang. Tuate tawh kipelh ding hi lo a, tuate nawksuk ding hang a, tuate tung pan Topan hong lamto nuam na hi mawk hi. Halleluiah. Joseph a laptoh nadingin ah step khat pen dom sung hi a, tua panin ah Potiphar inn sung tung a, a step nihna ah thong sung tungin, tua teng panin ah Pharaoh kiang tunin, tua teng panin ah gambup, Pharaoh inn nuai-ah gambup khempeuh a uk hong suak giap hi mawk hi. A nihna Daniel a kipahtawina en pak ni. Daniel zong ama hun lai-in ah humpinelkai kua sungah a kikhum ding hun in ah kumpipa in khutnuai-ah mi thum a lian mahmah thum kikoih a, tuate lakah amah khat hi a, Pasian in maipha pia ahih manin a sepna peuh ah amah a pen hoih phadeuh in, mazang phadeuh in, sepna siam phadeuh ahih manin kumpipa in ah gamteng khempeuh a uk dingin ngaihsutna nei hi. Ahi zong tua a ngaihsut tak ciangin ah a kisep, a seppih, a makaihpihte in haza ahih manin ah amah a mawh theih theih nading zongin hanciam hi. A hanciam ciam uh hangin ah mu lo ahih manin a tawpna bang ci, hih pa pen biakna lo ngal tawh i zon hangin a mawhna mu hangin ah biakna tawh a mawhna zong ni ci-in hong kipat tak ciangin Daniel pen koi tung, koi teng tung ding ciang tung hiam cih leh humpinelkai kua sungah khiat ding ciang dong hong tunna pen a lawmte i hazatna hi mawk hi. Ahi zong a tomin ngen pak leng, Pasian in amah leitung bup ah minthangsak nuam lua, pahtawi nuam lua ahih manin ama adinga tua lampi a sialsak hi mawk hi ve. Humpinelkai sungah kikhia ahi zongin tua sungah Topa in ompih a, ama i ompihna maipha i a nung ama a dal ahih manin humpinelkaite kam ka lel hi, bangmah cih thei lo hi. Tua mun panin ah Daniel kilamto a, amah a langpang, amah a hek mite khempeuh humpinelkai kua sungah kikhuam, kikhesukin balzan a, tua ni tak ciangin Pasian minthang a, Pasian, Daniel biak Pasian pen leitung bup khempeuh in bia mawk uh hi. Tua gam sung khempeuh in bia mawk uh hi. Halleluiah. Tunin laptohna i deih leh, level khatah i kahtoh nop leh, Topa laptohna i ngah nop leh, i nuntakna sungah hih dante i tuah ding zong a na om veve ding thu hi. Volunteer kipiakna sungah, worship ah, media sawngah i kipiakna khat veivei tak ciangin ah kisut kiaukiauna om e. No bel thei kha kokin le, ka thusim tawh gen khin ning. A tua hun tak ciangah pawlkhat kei ut nawn kei, mai kum ciang kipia nawn kei ning ci maw? A Pasian in nang hong lamto nuam lua, tuate hong tuaksak hi napi-in ah, nang tuate na tonkhe kha lecin a cik ciangah Topa nang hong lamto thei peuhmah ding. Tunin lawmna gualte, khangnote, tua bang thu haksa, kitot kiaukiauna khawng, ahih kei leh khasiat kiaukiauna na khawng na neih leh, Pasian in nang hong lamto nuam lua ahih manin nang na mai-ah na kah lei ding hong koihsak hi ci-in ah lungdam takin Topa mai en inla kah hiauhiau lel in. Nuak neinai se ken. A nuakte pak kuamah lamto thei lo. Nuakna zong nam nih khawng om. Pawltina nuakna le cim nuakna. Tangval khat in a nungak khat ngai in ah, a nungak nu theih loh kal mah sim ci dan a, phiat ci dan a, a sim ngaih. Tuni-in ah tua-te pawl tukum a kipan deih nawn lo ci-in ah tuanzan ding hi hang. Nuakna, thangpaihna, thadahna ka cih tak ciangin ah deih lo ci uh la, lei-ah na tuan ziahziah un. Tua pen dena ka gen worship team teng bek na cih khak uh leh i vekpi a bangkim ciat le lang tua bel i vekpi in ci lel ni. Khangno makai, upa, siate a kipan a vekpi in bangkim le lang in ah i vekpi in ci ni. Nuakna, thangpaihna, thadahna ka cih ciang deih lo, deih lo na tuan ziahziah, khat, nih, thum. Nuakna, thangpaihna, thadahna. Nuakna, thangpaihna, thadahna. Nuakna, thangpaihna, thadahna. A lai sai na siang ei. I deih lote tawm kik kei ni na ci vo. Tun pahtawina, laptohna, khantohna ka cih ciangin ah deih, deih na ci ni. Khat, nih, thum. Pahtawina, laptohna, khantohna. Deih. Pahtawina, laptona, khantona. Pahtawina, laptona, khantona. Halleluiah. A deih mite tung Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Na laptote kuaman nenniam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuaman nenniam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Halleluiah. A maipha hong ngahsak i Topa khut beng a tapa tawh hong siahsiah ni. A lina ah, a thuk pen Pasian maipha sungah a piang thei lo om lo. Halleluiah. Hih mah a tha ngah ing. Hei, a thuk pen Pasian maipha sungah bangci a piang thei lo om lo. Halleluiah. Hih tak i et ding inah nih khawng en ni. Ansang tawmnu pa paninah, ansang a tawmnu paninah lo neinu. Halleluiah. Zawng mahmah ansang a tawmnu pen a tawpna, a ansang tawpna lo a neinu suak hi. Tua bang maipha hi. Khut beng i Topa pahtawi ni. Halleluiah, halleluiah. I zakzaksa hi, Ruth nuntakna hi. Topa na maipha pia inah ansang tawm dinga Boaz i lo ah a va pai tak ciangin Boaz in amah maipha na tan hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim pak, hih thung sungah ka gelh loh khat hong sim pak nuam ing. Samuel masa a lian 2. A lian 2 a neu 26na. Tu-in naupang Samuel a pumpi khangin Topa le mite maipha a ngah toto hi. Halleluiah. Maipha ngah cih pen Topa le mite maipha ngah khat bek tawh hi lo, ngah toto. Halleluiah. A maipha ngah pen khawl lo. Ngah toto. A khan tawh kizui a ngah toto mai. Pasian maipha bek hi lo, mite maipha zong ngah. Halleluiah. Tua thupha Ruth tungah hong tungin Pasian in maipha ngahin mi ansang zongna lo neipa Boaz i maipha vong va ngah phei vaw. Tua maipha pen khawl loin bangci kizom toto ahih manin a tawpna amah bangci Boaz i zi hong suak mawk. Halleluiah. Tuni tua maipha, a khauhpai maipha ei le na innkuan tungah hong tung ngiat ta hen. Tuni nungakte Boaz bang pasal hoih a mu ding Topan thupha hong pia ta hen. A maipha hong tan ta hen. Pasian le mite maipha hong musak ngiat ta hen. Halleluiah. Tua bek hi lo hi. Ruth nuntakna sungah Maipha a ngah vanglak tak ciangin Boaz tawh hong kitengin amau sung panin a tapa Obed hong piangin, Obed tapa Jesse hi-in, Jesse tapa David hi-in, a tawpna hih Ruth pen Jesu khangsimna a min hong kihum ta zen vaw. Halleluiah! Judah mi lah hi lo, Moab mi gamdang mi khat Pasian in maipha a piak vanglak tak ciangin ah, hei! Halleluiah! Ansang a tawmnu panin ah lo neinu bek tham lo in ah, a tawpna pai toto, a maipha pen khang toto lai in ah, Jesu khangsimna nak dong ah Ruth i min na kihum to lai hi. Oh, halleluiah! Nu le pate, khamtung gam a piangin bangmah thei khang ci-in ah thanem kei ni. Topa in maipha hong tan nak leh i gam ahi lo hang, i suahna i pianna ahi lo hang, i sung pan a piang i tate ni khat ni tak ciang a pil penpen sayen a kilak tak ciangin nang nu, nang tanu, nang tapate hong pang ngiat ding hi. Upna tawh la ziahziah, upna tawh la ziahziah. Halleluiah! A gualzo pen, a hau pen sayen khong a kikau ciangin tua hi taka tu temtamte i suan le khakte a min kihum ngiat ding hi. Tua maipha pen tuni tan bek kan khawl lo ding a, pai toto ding a, hai i tu i ta dong a pai to ding a, kumpi dong a tun nading tua maipha khang toto ding hi. Halleluiah! Ruth a ompih Pasian eite Pasian hi. Ruth maipha a pia Pasian eite Pasian hi. Hih Ruth i nuntakna pen a mawkna kigelh lo a, nang le kei in thupha, Ruth banga thupha i ngah thei ni a kigelh hi. A sanga lungdam taka a la ziahziahte tungah hih thupha tung ta hen. Halleluiah! Ansang tawmnu panin lo neinu bek tham loin Jesu khangsimna dongah a lengtonu, tua maipha khauh paisa lo maw no? Halleluiah! Tua pen bangin hi thei, Pasian maipha hi mawk hi. Halleluiah! A nihna, ta nei lo nu panin minamte nu. Amen. Ta nei lo nu, a tungin ah Sarah in ta nei lo a, ta nei lo nu hi photphot ei ve. Ahi zongin ah Topa maipha ngah tak ciangin ah bangci, minamte nu. Cih takte minam khempeuh nak kha ven, ta nak kha ven. Hih munah Piancil a lian 18 a neu 3-na, ka tote aw, nong hehpihna un na nasempa hong kheng kei un. Hih munah a Manglai zong suahsak pong ing in ah, If I have found favor in your eyes, my Lord, do not pass your servant by. Na mai uhah, na mitmuhna uhah maipha ka ngah leh, hi mawk ahi ve. Abraham nget dan pen, tote aw, note muhna ah na nasempa in maipha ka ngah leh hong paisan kon, ci-in tua mi thum na sam mawk hi. Tua mi thum in a paisanna, paisan lo. Paisan lo te bangci, maipha ngah. Halleluiah. Tua bangin ah Abraham in ah vantung mi thum a muh tak ciangin ah a puanbuk panin a paikhia in tuate va dawn a, a mai-ah bokin, na mai uhah maipha ka ngah leh hong paisan kei un. Hih takah hong khawl unla, an tawm khat ne unla, tawlnga unla, na khe na sim nading tui va la ning, a cih tak ciangin ah vantung mite in na cih bang va sem in ci-in ah tua takah singkung nuai-ah khawl in ah Abraham khohna amaute na letkhan hi. Tua sungin ah Abraham tai in ah puanbuk sungah tai in a zi Sarah kiangah, an nel hoih pen nuai inla mo in na bawl in, manlang takin. A inn lungah la tai, a bawng honte kiangah leng in ah a bawng na hoih penpen, a thau penpen man in ah manlang takah a bawl a nasempa kiang ap in. Tua teng khempeuh a man tak ciangin ah tua an teng tawh bawngnawi le bawngno thau tawh Tua mi thumte kiangah singkung phung hong pai in hong luisak a, a gei-ah Abraham ding hi. A din tak ciangin tua mite in mah, na zi Sarah koi-ah om hiam? Aw, puanbuk sungah om hi. Tua pana, tuate lak pana khat in bang hiam cih, bang ci hiam cih leh, tu zawh kha kua tak ciangin ah hih munah kong pai kik teitei ding uh a, na zi Sarah in tapa khat nei ding hi, ci mawk hi. Halleluiah. Khut beng ni, tua zong a la ziahziah ni. Ahi zong hih thu pen Sarah in a zak tak ciangin bang ci? Nui. Amah le amah nui hi ci mawk hi. Bang hang hiam cih leh amah kitel lua. A kum tam khin tel lua. A lawmpa kum tam khin tel lua. A numei hihna zong pai nawn lo, tel lua. Ama theihna ciangciang le amau khelh lai-ah a piang ciangciang tawh a tuat tak cianga, tua hun a dinga pen, tua bang ci ni tawh pen tan nei thei ding pen ama khuak in ban zo nawn lo. Ban zo nawn lo ahih ciangah tua thu a zak tak ciang ama dinga bang ci, ciamnuih tawh kibanga a nui hi mawk ahi ve. Khat veivei tabau ah luna, ahih kei leh tabau ah luna, kanval a thu i zak khat peuhpeuh i zak tak ciangin ah pawlkhatte um ngam lo lua, um lo lua kisa in ah kinui kha a, ahi zong thu pawlkhatte tua bang i zak tak ciangin ah kikap hi. Tuni in ah tua bang ci ni khawng i om kha hiam? Siavuan siamahte in ko pilna, ko siamna cin zo kei, bawl zo nawn kei nungin ah inn lam na ciahpih un cih kammal khawng i zak tak ciangin ah kua nui zo ding, kikap ahi ve. Ahi zong lametna om lai hi. Tua tak ciang bang ci, vantung mite in, bang hang Sarah nui hiam? A neu 14na sungah bang ci, na khat peuhpeuh Topa ading haksa lua ahi hiam? Halleluiah. Hei! Hei! Na khat peuhpeuh Topa ading haksa lua ahi hiam? Leitung pilna siamnate in piang zo kenteh, bawmdam zo kenteh, bawl zo kei nung ci kha mah inteh. Ahi zong tuni in ah hih Lai Siangtho nang ading na la in, na khat peuhpeuh Topa ading haksa lua hiam? Tuni hih mung sung mahmah zong leitung hihna tawh kum tampi tak ta nei lo om kha mah ni teh. Ahi zongin tuni in Topa in ah bang ci, nang ading, na khat peuhpeuh nang ading haksa lua hiam? Halleluiah. I Topa ading haksa lua khat zong om lo hi. Ei i theihna kanval a nasem thei Topa hi. Tuni ki-ap nuam hi. I vekpi in dingto khawm ni. Tuni in Abraham in ah hih bangin ah lenglate, vantung mite a pai tak ciangin ah, aw tote aw, note mai-ah maipha ka muh leh hong paisan ken, ci hi. Tuni in hih tangthute a kimawk kei hi lo a, nang le kei in ah Abraham banga thupha ngah a, mi tampi taka thupha i hih theih ding a kigelh hi a. Tuni in hih Pasian kammalte nang a hi ci-a la a, aw Topa hong paisan ken, midangte kiang na ban bangin kei kiangah hong bang in ci-a inn ah na ciahpih liauliau leh Topa ading haksa khat zong om lo hi. Teci panna khat zong nei ning. 2012 kum Pentecost Sunday ni-in ah, hih Dalbawk, U Dalbawk i a sanggam a, a nuphau nu Huai, Huai Kim a mit hong tawi in, Nipi ni tua ni mit tawi in ah hong kikai in kikhoppih a, service-te man khin, a mit kidam nai lo. Tua khit tak ciangin nupi thungen pawlkhat le khangno thungen pawlkhat in thu ngetsak in, kei zong ciah loin a gei-ah ka khuk din a, thu kingen ziahziah, thu kingen ziahziah in, tua laitakin Kha Siangtho hong kipuasuk a, tua ni mah in ken hamphatna khat ka na ngah a, kamtuam pau ka na ngah hi. Tua ni in ah, tua ni mah in ka cina nu zong a mit tawna panin hong dam a, mi teng ciah in Mi teng ciangin tua ni kamtuam pau ngah ka sungah lungdam nuam mahmah. Kamtuampa tawh paupau, ka lampi ah ka ciah kawmin zong paupau in, ka inn ka tun ciang zong kamtuampa mah tawh Topa hopihpih in, ka lungsim sungah thunget ding ka dong suak a, aw tuni Pentecost ni a hong kipuasuk Kha Siangtho aw, ka inn ah hong bang in. Midangte kiang na ban bangin tuni ka inn ah hong bang in ci-in ka na sam a, tua ka nget khit phetin ka lungsim sungah nget ding ka dong suak a, hong bang inla, kum 10 val ka ngak, ka resettlement vai ding, ka zuan vai ding, hong vaihawmsak in ci-in ka nget tak ciangin, ka thunget zawh tak ciangin a lamdang takin ka sungah amah khan hong om a, ka thunget ka ngah takpi-in ah hong om in, a zing ciangin ah ka lawmte in ah thungetna khat nei in tua tak ka pai a, zan ni a Kha Siangtho hong kipua in, Kha Siangtho letsong kamtuam pau ka ngah a, bek tham loin resettlement zong ka ngah hi ci-in hangsan takin teci ka pang a, a tua zawh sawt lo khan nih tak ciangin UN panin resettlement interview ding phone kikhawl hi. Amen. Sanggamte, tuni Topa hong paisan ken ci-a ka na kham a, ka na dawn tak ciangin hong paisan lo takpi-in kum 10 val ka ngak ka vaite hong vai hong pi. Tuni nang bang hiam na ngaihsut? Na van gik bang hiam? Tuni Topa hong paisan ken. Midangte kiang na ban bangin kei kiang hong bang in. Aw Topa ci-in na ki-ap nawn leh mailam pai in. Tuni Topa kammalte innkuan hong ciahpih ding hiam? Mite a ding la lo ding a innkuan hong ciahpih ding hiam? Hong paisan ken mi ka Pa, kawltung hong ngai in. Midangte kiang na ban bang a, kei hong khen kei. Topa, Topa. Topa, Topa. Kong thu hong ngai in. Kong thu hong ngai in. Midangte kiang na ban bangin. Midangte kiang na ban bang. Tuni Topa na sam ngiat in, kei hong khen kei in. Kei hong khen kei. Hehpihna na tokhom mai-ah. Hehpihna na tokhom mai. Hehpihna tokhom nai to ni. Kisik kong khuk ding. Halleluiah. Nang hong huh in ka uplahna. Nang hong huh in ka uplahna. Noptuam hong pia in. Topa, Topa, Topa. Topa, Topa. Kong thu hong ngai. Midangte kiang na ban bangin. Halleluiah. Midangte kiang na ban bang a, kei hong khen kei. Nangmah phatna bek ka suang hi. Nangmah phatna bek ka suang hi. Na mai muh nading. Na mai muh nading. Tuni Topa na thupha tawh hong phel in. Halleluiah. Na thupha tawh hong phel ding hi. Lungsuan dam nading. Topa, Topa. Kong thu hong ngai in. Kong thu hong ngai in. Midangte kiang na ban bang. Midangte tokhom ah zuan ni. Kisik kong khuk in. Kisik kong khuk in. Halleluiah. Topa, ka uplahna hong in ci. Oh. Topa, Topa, Topa. Topa, Topa, kong thu hong ngai. Halleluiah, halleluiah. Midangte kepna banpha, Tuni Topa mah na sam ngiat in. Topa, midangte kepna banpha, Topa sam in. Oh, halleluiah. Sha-la-la-ma-ma-mai. Hey. Oh. Halleluiah, halleluiah. I vekpi in Topa hong khen kei in ci-in na pai kan na in biakna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Sha-la-ba-ko-sho-do-la-ba-ko-sho-do. Halleluiah, halleluiah. Ha-ta-la-la-ma-ma-ma. Hey. Halleluiah. Hey, Topa, ka sangkahna hong pang in. Oh, halleluiah. Tuni Topa kammal in Abraham tungah a kigelh Abraham thute tuni-in ah eite a dingah kigelh hi. Eite mahmah in zong thupha i ngah theih dingin hih bangin ah na kigelh hi. Amen. Tuni-in Topa muang lah kei ni. I Topa nang hopihna in ah a neu 14-na, Topa adingin na khat peuhpeuh haksa lua hiam ci. Tuni Topa adingin na khat peuhpeuh haksa lua hiam? Tuni na gen in, nang le nang na pulak in. Topa nang adingin haksa om kei. Topa nang adingin haksa om kei na ci in. Topa nang adingin haksa om kei na ci in. Topa nang adingin haksa om kei na ci in. Topa nang adingin haksa khat om kei Topa. Tuni nangmah kong ngai hi, kong pom hi. Ka inn ah hong pang in, ka nasepna ah hong pang in, ka sangkahna ah hong pang in, ka sipuai ah hong pang in. Topa nang adingin haksa om kei Topa. Um ngiat tawh pulak ngiat ni. Halleluiah. I Topa ading haksa om lo hi. Nang adinga haksa na khat bek zong. Pulak khia in. Topa in sep lah nei lo. Halleluiah. Tua Topa in nang tawh om khawm hi. A piang thei lo na. Sharabakashetere. A piang thei lo na. Tuni vantungmi in Abraham, Sarah kiangah a gen bangin, Topa in na khat peuhpeuh haksa lua hiam a cih bang tuni Topa in nang a hopihna i sak ta hi. Wow. Na khat bek zong om kei, sep lah nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Hey! Nang adinga haksa na khat bek zong om kei. Halleluiah. Pulak ciat, pulak ciat, pulak ciat. Hey, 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 hey. zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh lungheisak hi. Hi hi sanggamte, tuni-in i Topa'n sem thei hi. I Topa adingin a hamsa lua bangmah om lo-in, i Topa adingin a piang thei lo khat zong om lo hi. Topa maipha, Topa in hong pia nuam peuh leh a hi thei lo, a dal, a liah khat zong om ngei lo hi. Tua Topa in eite hong it in, Topa in thupha hong pia in ah, tuni-in ah maipha Topa in hong tan khit ahih manin Topa in minthanna tang ta hen. Topa in minthanna khempeuh ngah ngiat ta hen. Topa lungdam ung. Nangma nong itnate kicingin tuni-in ah ka zak uh kammal om bangin Topa nang ading a hamsa bangmah om lo-in ah, na maipha hong pia nuam peuh lecin Topa nangma adingin ah na khempeuh piang thei ci-in Topa ka um ngiat uh hi. Tuate khempeuh tuni-in ah Jesu min tawh ka la ngiat uh hi. Nangma adingin Topa Pasian a hamsa om lo a, ko adingin a piang thei lote nang adingin Topa a baih vive ahih manin ah nong sepsak khempeuh hangin Topa na min kong pahtawi uh hi. Amen. Topa lungdam ung ei, hunte hih ciang nong gualzawhpih mah bangin mailamah Topa Pasian maikalah hih sangin nangma awnemte, nangma hopihna awte, nangma kithuahpihnate a tam semsem hong ngahsak ngiat lai ta in. Amen. Topa nuam ung. Nangman Topa nong zawhpih hunte hang na min kong pahtawi ngiat uh hi. Amen. I Pa Pasian in a maipha hong tan henla, ama ompihna, ama kithuahpihna Topa in hong ngahsak ngiat ta hen. Amen. Na sepna, na bawlna, na zonna vaihna, pilna siamna, na sinna, sungtum pusuahna, na hihna khempeuh ah Topa in a maipha hong tan ngiat ta hen. Amen. Kal khat sung nuntakna Topa in thupha hong pia henla, ama lamlahna, ama makaihna, ama kithuahpihna Topa in hong ngahsak ta hen. Tuni-in i zak kammal om mah bangin ah Topa maipha a ngah ding le Topa i angvanna a mu dingin i zak kammal tungtawnin i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khrist tatkhiatna le Kha Siangtho kilawmtatna le ama makaihna in tu le a tawntungin a tate tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Amen.